dari tadi. Bentar ya, usahain dulu sekarang. Iya dah. Boy, Iya. Udah rapi lo. Tenang lu aja. Ayo, angin, ayo, angin. Balik. Balik. Lah, balik. Gua kata mau nyari angin. Lah itu barusan apaan? Bihun isinya. Lah angin. Bisa aja, toko bengkel. Yang ini ya, Bang? Aduh.